Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami, dumugi pada kenak rahayu. Rahina mangkin titiang jagi ngwacén cerpén utawi satua bawak, kekawian Komang Adnyana sané mamurda Rok. Cerpéné puniki ambil titiang ring Jurnal Suara Saking Bali. Inggih, kawitin titiang Rok kekawian Komang Adnyana. Wrespati Kliwon dugas ento, I Gindra lekad. Dinané bah, kéto anaké ngorahang. Nanging boya ento ané ngranayang kulawargané sanget tenget tekéning déwékné. Tuah besik, sangkaning ia pianak muani ané suba makelo kaapti-apti. Muani abesik ané lakar nyelametang kulawarga bapané, apang tusing madan camput. Putung. Setondén ada I Gindra, sujatiné suba pang telu méméné ngelah pianak. Kéwala tusing ada nyang matuuh lebihan tekén abulan. Makatelu sada muani. Maéndahan pepesun penyakitné. Ada ané ulian ngangseg, ada ané mising, ada masih krana panes. Pamragatné makejang ngalahin, tusing nyidang kaslametan. Mémé lan bapané I Gindra boya ja tusing bisa miara pianak utawi ampah. Kéto masih pekak lan dadongné ané suba dot sajan ngelah cucu. Kéwala lacuré mula tusing dadi kelidin. Amongkén suba bana apik miara, uli belingan nganti raréné lekad, tetep sengkalané tusing ngejoh. Ada dogén dadalan ngantos buah tresnané makejang ilang. Ditu kulawargané I Gindra paling pati takon. Mautsaha nyelehin bencana apa sujatiné ané nibénin kulawargané. Dija mirib ada iwang sisip kanti sing suud-suud sengkalané nekain. Apaké ada kuang yasané dadi manusa, kanti miara preti sentana nyang abesik tusing nyidang? Utawi adaké mirib manusa sakti ané mula ngelah sekel ati tur mabuaka ngawinang bencana, apang kulawargané putung, camput, tusing ngelah sentana? Munyin baasé ngorahang, tusing ada kapiambeng ulian upacara. Bencanané mula gegaén manusa sakti. Manusa saktiné tusing joh, tuah jalan mula. Mula ada anak ané ngelah keneh jelé, apang kulawargané putung. Tetujoné tuah besik. Yén suba putung, camput, sing ada sentana muani, sinah aluh baana ngwarisin. Apa ja pagelahan pekak lan dadongné, uli tegal, carik, aluh baana nyuang. Ané buin besik, manusa saktiné nénénan masih dot nyengkalain mémé lan bapané. Tusing buungan lakar mamati-mati majalaran niskala. Kéné subané pidan, munyin baasé laut kagugu. Katugtugang baan matamba nyabran pitung dina, gegemet lan sikep kabekelin. Kija-kija kawatesin, apanga ngelah ja sentana nyak aukud. Apa saluir kanikayang olih jero dasaran katuutan. Mangdané sida buin ngelah pianak, tur dilekané slamet lan seger. Duang bulan nyalanin matamba, mabuah tresna mémé kelawan bapané. Uli belingan enu cenik, suba kaapik, kapertenin. Sasidan-sidan kaengkebang, apang tusing ngranayang anak iri, apang tusing buin dadi gegaén manusa sakti cara munyin baasé. Liwat sia bulan, Wrespati Kliwon Tambir, cara panyumun satuané lekad I Ginra seken-seken muané. Jangkep, slamet. Ditu tusing buin tuah bagia ané karasayang olih kulawargané. Ada rasa jengah, kénkén ja carané apang pianakné jani tusing buin ngemasin mati cara pianakné ané malunan. Matamba tusing suud-suud kajalanin. Sesikepé setata sadia, bawangé kaolésin di lengené makadua, di tanggun batisé sabilang wai. Cekuh baasé mapakpak, masibuhang dadi pupuk di pabané. Katimpalin acep-acepan. Sentiré ngendih, di natahé nyaga ari-ariné matanem. Apang saruan, apang siliban, nyén ja matakon apana pianakné, luh apa muani? Makejang kulawargané adung ngorahang luh. Sajan luh. Pianakné kapiara kénkén ja apang pangenahné luh. Apang nyidang ngelidin i manusa sakti cara munyin baasé. Ditu disubané ngelih-ngelihang, disubané sedeng mapanganggo, I Ginra mapanganggo cara anak luh. Mabaju bunga-bunga, tur nyaluk rok. Sajan, rok. Pekak lan dadongné ané ngelah rerincikané. Depang soléhan agigis, ané tuah daya upaya, kénkén ja carané, apanga ia slamet, tur preti sentana kulawargané tusing putung. Sadina-dina I Ginra tuah maplalianan nganggo rok. Ento buin misi sanget kawatesin. Tuah di pekarangan natah dogén. Tusing dadi pesu. Pekak lan dadongné sanget sajan renget. Nyaluk sandikala, raréné apang suba di tengah. Tusing dadi klincak-klincak buin. Pang sing baah. Pang sing dadi kali. Kéto masih sedeng jegjeg ai. Suud maplalianan, jangkutina raréné apang aris masaré. I Ginra mara suud nganggo rok, disubané matuuh limang tiban. Disubané anaké ané kasengguh manusa sakti, cara pamunyin baasé totonan ngalahin mati malunan. Mémé bapané ngorahang, manusa saktiné totonan mati, ulian ada anak ngepluk di petengé. Suba pang keti ngidih apa ja ané apang dadi idih anggona tamba tekéning anaké ané ngepluk, kéwala setata katulak. Pamragatné payu masih ngemasin mati. Ditu mara seken kasinahang, I Ginra tuah anak muani, boya ja anak luh cara panganggoné. Roké kapejang, kaanggon inget-ingetan, tuah ulian dayané totonan, prasida slamet preti sentanané. Majumu buin mémé bapané mreténin déwékné, kénkén ja cara mreténin pianak muani. Aget masih, dayapin ia taén merok, kapiara cara pianak luh dugasé cenik. Ngelih-ngelihang ia tetep tumbuh dadi anak muani tulén, tur nganutin sesanan pianak muani tulén. Ngantos ia ngelah kurenan, ngelah pianak, nugtugang sentana kulawargané. Sing pocol saja dadong lan pekakné ngrincikang daya, ané soléh buka kéto. Ento makada sabilang nepukin rok utawi anak marok. Marawat-rawat I Ginra tekén idepné pidan. Tekén cerita-cerita mémé lan bapané. Lawat-lawat ento tuah ajelawatan. Dikénkéné jenek di kenehné, inget ia tekén undukné makejang. Dikénkéné tuah akabiasan pegat-pegat. Né jani lawat-lawat ento misi matanggu, numbuhang ngah-ngah di kenehné ngawé engsek. Putu Gilang, pianakné muani ané suba matuuh 25 tiban, ada nyang peng telu tepukina mulih ngedas lemahé. Nyilib, dunkun-dunkun di petengé. Srayang-sruyung gigis, kéwala enu seken sajan ngenah paukudané. Nganggo rok sada gantut di duur entud, mabaju ketat, tur ngenah soléh di tangkahné cara anak manyonyo. Né das lemahé jani. I Ginra mabuaka ngintip uli natah umahné. Nyekenang unduké mapan takut mirib paningalané ané kamud dugas ento. Kéwala, ané tepukina tuah patuh cara dinané malunan. Pianakné muani teka uli diwang, marok gantut, mabaju ketat, sada nganggo wig. Unduk apaké mirib ené yang kabanga lan kalidina? Manusa sakti. Inggih, kadi asapunika satua bawak utawi cerita cendet utawi cerpen sané mamurda Rok kekawian Komang Adnyana. Inggih. Suksema, kirang langkung titiang nunas agung rena pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.